Декабрӗн 5-мӗшӗнче Мега Галаксире ҫӗнӗ радиостанци уҫӑлнӑ ятпа мега уяв иртет. Алена Алексеева, Борисова Полина, Варна Алина, Выегетова Алина, Диана, Думилин Андрей, Комиссаров Эдуард, Лекеров Сергей, Лукова Ольга, Музыкантова Ирина, Павлов Сергей, Петров Сергей, Петрова Катя, Печникова Светлана, Татьяна, Типшин Сашук, Уляндина Августа, Хавас, Шадриков Алексей, Шадриков Андрей. Эстрада юрӑҫисемпе пӗрле ташлӑпӑр, савӑнӑпӑр. Уяв 19 сехетре пуҫланать. Билетсем хаклӑ мар. Мега Галакси центрӑн кассинче туянма пултаратӑр.